Assalamualaikum Bapak. Hari ini Alza mau unboxing. Ada yang ulang tahun di sekolah Alza. Soalnya namanya Gavin. Gavin atau Gavin? Terserah. Nah ini nih. Gede banget. Apa? Gede banget kata Bapak. Oke, jadi kita unboxing ya. Lah. Oh my god, dapat unboxing bantal ya. Kalian nggak tahu? Bapak nggak tahu ini Alza dapat bantal. Oh bantal yang kesukaanku. Bagus, kita coba buka. Bantalnya ya. Oke, disuruh buka sama Bapak. Kata Bapak kan disuruh buka. Oh my god. Ininya kok enak. Oh my god. Lucu banget ini aluminium ini. Imut. Ininya nih enak. Enak deh buat nikah atau buat kayak gini. Ting. Semoga sehat ya Gavin. Tuh bagus banget. Lagi minum ceritanya dia. Oke, sekarang lagi. Terus ini buat apa dong? Oh, buat seperti aja. Kalian kok nggak bisa? Kasih banyak nanti ya. Oke, bye bye. I love you too, Bapak. Jaga juga, Bapak. Aku unicorn. Dadah. Dadah ya. Dadah Bapak. Dadah.